Gak belajar apaan. Oh iya bos, kira-kira Jawir kemana nih? BTW, ngomong-ngomong, Jawir kemana ya? Datang telat mulu nih. Buset deh ngomong. Kalau ngomong BTW BTW aja, ngomong-ngomong ngomong-ngomong aja. Dah begitu ngomong di keteng gitu. Nah lagian ngomong BTW, kayak tahu aja artinya BTW. Bener-bener si Jawir jadi karyawan begitu. Assalamualaikum. Jadi orang males banget si Jawir. Assalamualaikum. Lu ngagetin dulu kalau datang. Nah, lagian orang salam kagak disautin. Orang mah kalau datang beri salam, jangan ngagetin. Lah, dari tadi juga udah ngucapin. Kok gua nggak denger ya? Emang kagak denger dari dulu. BTW, lu dari mana sih? Habis mandi bos di rumah. Ngapa nggak mandi di mari aja? Kagak enak bos. Lah kagak enak gimana sih? Santai sama gua. Ya kagak enak, masa gua mandi pakai air lu, pakai sabun lu. Ya kagak, maksud gua lu bawa aja air sama sabun bawa kemari. Mandi dah di mari. Sama aja bohong. Lah lagi siapa yang ngebohongin lu? Kan di sana mandi enak banget. Di mana emang? Di got. Buset dah bos, di got mah kotor. Lu kan karyawan gua, anggap aja rumah gua sendiri. Lah gimana ngomongnya itu? Rumah jangan pakai malu, sama gua mah santai aja. Rumah gua anggap aja rumah lu, itu mah yang bener. Lah rumah gua. Bodo amat, mau rumah mau gubuk gua nggak tahu. Dan dari sekarang ngangon. Iya nih saya bawa ke sono. Lu malas banget sih jadi orang. Lah malas apaan sih? Lu berhenti kerja. Lah kan tadi saya bilang iya saya bawa ke sono. Kapan dong ngomong? Awah diajak ngomong nggak nyambung mulu. Ini bisa makanya biar nyambung. Oh gamat. Ya bu gampang lu.